Shalakaya Chaksurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakta Vinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Can you make me co-host to share this screen? Yes, sir. Done, Gurudev. Okay. So we're reading Nectar of Devotion, and we're just finishing the introduction here. We just have two, three small paragraphs to finish off the introduction. แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะจบในส่วนของคำนำกันนะคะก็เหลือแค่ประมาณย่อหน้า2ย่อหน้าเราก็จะจบกันแล้ว So Srila Rupa Goswami had given definition of pure devotional service. ศิลรูปโกสวามีเนี่ยได้ให้คำนิยามของคำว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ So in his definition of devotional service, Rupa Goswami uses the word jnana karmadi. ศิลท่านรูปโกสวามีนะคะได้ใช้คำว่าญาณKarmadi. Jnana karmadi. So this karmadi means fruit of work, or work where you want to enjoy the results of the work. ตรงนี้เนี่ยหมายถึงการที่เราเนี่ยทำกิจกรรมไปแต่ว่าทำไปเพื่อที่จะอยากสนองความสุขกับผลของกิจกรรมนั้น But these kind of activities, they're not going to help us to get pure devotional service. แต่ว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยได้รับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ And there are many different kinds of renunciation which are also not good for Krishna consciousness. แล้วมันก็มีการเสียสละอยู่บางอย่างที่มันไม่ได้ดีสำหรับชีวิตทิพย์ของเรา So sometimes people have ideas about what is spiritual and what is material. อาจารย์บางครั้งเนี่ยผู้คนเนี่ยจะไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยมันเป็นทิพย์และอะไรมันเป็นวัตถุ Some people think it's very spiritual. When I'm with my girlfriend, it's very spiritual. We have a very nice relationship. บางคนเนี่ยจะคิดว่าช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับแฟนของตัวเองเนี่ยบอกว่าอยู่กับแฟนสาวเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมากเลยมันเป็นทิพย์เหลือเกิน So it may be, but usually it's not. Usually, a man and a woman together, it's a very bodily concept, bodily relationship, physical relationship. แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับความคิดในส่วนของการสนองความสุขทางร่างกายเสียมากกว่า So we have to be very careful, we have to be guided by devotees to actually know what is the real standard of devotional service. เพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญมากตรงนี้เราจึงควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของสาวกว่าการปฏิบัติอย่างถูกต้องเนี่ยมันต้องเป็นไปยังไง So Rupa Goswami's definition is generally accepted as the standard of pure devotional service.
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคำสอนของคำนิยามของศิลรูปโกสามีเนี่ยคือให้ไว้ว่าการวิต้นเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์เนี่ยจะต้องเป็นอย่างไร The meaning is that one should perform devotional service without philosophical speculation and without desire for fruitive activity. ก็คือบุคคลเนี่ยจะต้องปฏิบัติกฤษณที่สำนึกโดยการปราศจากความคาดคะเนทางวัตถุแล้วก็โดยไม่หวังผลทางวัตถุแต่ประการใด And we should perform activities which are favorable to Krishna. แล้วก็ควรที่จะทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยในกฤษณที่สำนึก And we should perform these activities constantly, without deviation, without interruption. แล้วก็ควรที่จะปฏิบัติมันอยู่เสมอโดยไม่มีการเบี่ยงเบนก็คือมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติ Anyabilasita sunyam jnana karma janavritam anukulyena krishnanu shilanam bhaktir uttamam. So bhaktir uttamam means the highest devotional service is described in this way. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยได้บอกไว้ว่าได้บอกถึงการริต้นเสียสละรับใช้แล้วก็บอกว่าการริต้นเสียสละรับใช้เนี่ยเป็นการริต้นเสียสละรับใช้แบบสูงสุดที่บุคคลจะได้รับ All right, but Rupa Goswami also gives another definition which he takes from a scripture called the Narada Pancharatra. รูปโกสวามีเนี่ยก็ยังให้คำอ้างอิงมาจากพระเวทเล่มอื่นอีกด้วยอย่างเช่นหนังสือที่ชื่อว่านาราดาปัญชรัตรา So that definition is also well known and often quoted by Prabhupada. He says, Sarvopadi vinirmuktam tat paratvena nirmalam rishikesha rishikena sevanam bhaktir uchate. The meaning is that one should give up all kinds of material designations. ตรงนี้เนี่ยจะคำแปลที่ท่านท่องมาเมื่อกี้นี้นะคะจะแปลว่าเราควรที่จะเป็นอิสระจากชื่อระบุทางวัตถุทางปวง Yeah, we designate ourselves in many material ways. We say, I'm a man, or I'm a woman, I'm young, and I'm old, and I'm Chinese, or I'm Thai, or I'm Indian, or I'm Farang. และเราเนี่ยก็มีชื่อระบุต่างๆมากมายที่เราเนี่ยคิดว่าเป็นตัวเราก็คือเราจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นชาตินี้เราเป็นชาตินั้นเราเป็นชาติไทยเราเป็นชาติจีนเราเป็นชาติฝรั่ง But devotional service means we should give up these different kinds of designations and we should just simply become Krishna conscious. แต่ว่าการริต้นเสียสละรับใช้เนี่ยมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราควรยกเลิกไอ้ชื่อระบุตัวเหล่านี้ต่างๆทั้งหมดแล้วก็ควรที่จะเป็นกฤษณจิตสำนึก We should get free of all material contamination. เราควรออกจากความยึดติดทางวัตถุทั้งหลาย And we should come to our pure consciousness. We should be in consciousness of our pure identity. แล้วเราก็ควรที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีระดับจิตสำนึกที่บริสุทธิ์ And in this consciousness, we should use our senses in the service of the master of the senses. โดยการนำประสาทสัมผัสของเราเนี่ยไปรับใช้เจ้านายของประสาทสัมผัสที่แท้จริง So Lord Krishna is known as Rishikesh. Rishi means the senses and Kesha means the proprietor. So Lord Krishna's name is Rishikesh, the proprietor of the senses. ชื่อกฤษณะเนี่ยทรงมีชื่อว่าริชิเคชซึ่งริชิเนี่ยหมายถึงประสาทสัมผัสแล้วก็เคสเนี่ยหมายถึงผู้ที่เป็นเจ้านายเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ควบคุมของประสาทสัมผัสทั้งหมด Our senses belong to Krishna and we're meant to use our senses in his service. ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับกฤษณะแล้วมันหมายไว้เพื่อในการรับใช้พระองค์ When we use our senses in the service of Krishna, then we will become purified. ถ
ถ้าเราใช้ประสาทสัมผัสของเราไปในการรับใช้คริชนาเราจะบริสุทธิ์ขึ้น When we use our senses for Krishna's pleasure, that is actually devotional service. เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราใช้ประสาทสัมผัสของเราไปเพื่อความสุขของคริชนาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราจะมีความสุข But when we forget Krishna, then we're in consciousness of our body, and we think the senses are for me to enjoy. แล้วก็เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราลืมจุดสำคัญตรงนี้ไปแล้วเราก็คิดว่าประสาทสัมผัสของเรานี้เราควรที่จะมาสนองความสุขเพื่อตัวเราเองอันนั้นเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิด We will use our senses just simply to satisfy the demands of our body. เราจะใช้ประสาทสัมผัสของเราไปเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของร่างกายนี้ And when we use our senses for our own body, for bodily pleasure, then we remain in the material world. แต่เมื่อเราใช้ประสาทสัมผัสของเราไปในการสนองประสาทไปในการสนองร่างที่เป็นวัตถุของเราเนี่ยสุดท้ายสิ่งที่เราจะได้รับมาก็คือการต้องอยู่ในโลกวัตถุนี้ต่อไป But when we use our senses for the pleasure of Lord Krishna, that is actually devotion, and that can free us from material life. แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราใช้ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยไปในการรับใช้คริชนาเนี่ยเราจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอิสระจากการที่อยู่ในพันธนาการทางโลกวัตถุ But if we identify ourselves as belonging, when we identify ourselves according to the body, then we will be on the bodily platform. แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าร่างกายนี้เป็นวัตถุเนี่ยเราก็สัมพันธ์ตัวเองกับวัตถุร่างกายนี้ที่เป็นวัตถุเนี่ยงั้นก็หมายความว่าเราอยู่ในระดับแห่งวัตถุ So it's very easy for us to become very attached to our material designations. แล้วมันก็จะยากมากในการที่เราจะเป็นทิพย์ได้ We're thinking, I belong to this family. This is my family. I'm from this family. แล้วก็เราจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นของครอบครัวนี้เราขึ้นอยู่กับครอบครัวนี้ Or we think, I'm from this community. I'm a Nepali, or I'm a Thai, or I'm a Chinese. แล้วก็เราก็จะคิดว่าเราเนี่ยเป็นของคนขององค์กรนี้เราเป็นคนเนปาลีเราเป็นคนไทยเท่านั้นเราจะเป็นคนจีนเท่านั้น But actually we're all pure spirit souls. We're none of these designations. แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราทุกคนเนี่ยเป็นดวงวิญญาณแค่นั้นเอง So when we're actually in knowledge of our spiritual identity, then we come to a higher consciousness. แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เรามาถึงระดับจิตสำนึกทิพย์นี้เนี่ยและคิดแบบนั้นเนี่ยนั้นมันหมายความว่าเราเนี่ยมาอยู่ในระดับจิตสำนึกที่มันสูงกว่า Of course, we have to come to understand that we're eternally connected to Krishna, and Krishna is the master, and we're his servants. เราจะต้องมีความเข้าใจก่อนว่าความจริงแล้วเนี่ยเรามีการเชื่อมสัมพันธ์กับคริชนาเนี่ยอยู่ตลอดนิรันดรแล้วก็พระองค์เนี่ยทรงเป็นเจ้านายของเราแล้วเราเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ We may say, no, this is my family, this is my country, but these are very temporary connections. These are not eternal relationships. เราจะคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นญาติของเราเป็นพี่น้องของเราแต่เราจะต้องจำไว้ด้วยว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ชั่วคราว So our energy should be used for the purpose of for pleasing Krishna. บอกว่าพลังงานของเราเนี่ยควรที่จะใช้ไปเพื่อที่จะเข้าใจคริชนา We shouldn't just use only the body for the purpose of the family or for the country, but we should think about how to serve Krishna. เราเนี่ยไม่ควรที่จะคิดแต่ว่าเราจะรับใช้ครอบครัวของเราอะไรไงเพื่อ
ประเทศชาติของเราอย่างเงี้ยแต่เราควรที่จะคิดว่าเราจะรับใช้คริสต์ได้อย่างไร We have taken birth in many different families and in many different countries. And we've changed the body many times. เพราะว่าเราได้เกิดมาแล้วในหลายต่อหลายครอบครัวแล้วเราก็ได้เปลี่ยนร่างมาแล้วในหลายต่อหลายประเทศชาติเพราะฉะนั้นแล้ว But we have to understand our spiritual identity. เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามเข้าใจเกี่ยวกับสถานภาพทิพย์ของเรา And then we have to engage in the service of Krishna. เราก็ควรที่จะพยายามที่จะปฏิบัติตนในการรับใช้คริสต์ And we should serve Krishna without material desire. We should not think, what am I going to get from service? We should simply want to please Krishna without any material desire. แล้วก็เราก็ควรที่จะรับใช้พระองค์โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนโดยที่ไม่คิดว่าถ้าเราทำนี้เพื่อพระองค์แล้วเราจะได้อะไรการตอบแทน So when we serve Krishna in that manner, then that is actually pure devotional service. แล้วถ้าเรารับใช้คริสต์ในแบบนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยจะเรียกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่แท้จริง So we should understand that there's devotional service can be contaminated. It can be mixed by the modes of nature. It can be in goodness, it can be in passion, it can be in ignorance. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันจะมีแบบผสมด้วยมันจะมีการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในระดับความดีระดับตัณหา Just like we may be chanting Hare Krishna, but we may be chanting Hare Krishna in the mode of ignorance or in the mode of passion. เหมือนกับการที่เราเนี่ยสวดภาวนาหะเรกฤษณาแต่การสวดภาวนาของเราเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับตัณหาหรือระดับอวิชชา Now, it's not that the chanting is in the mode of nature, but it's us. We're the ones in the mode of nature. The chanting is pure. There's a pure holy name, but we are in the modes of nature. ไม่ได้หมายความว่าพระนามเนี่ยอยู่ในระดับตัณหาหรืออวิชชาพระนามเนี่ยบริสุทธิ์อยู่แล้วแต่ตัวเราเนี่ยอยู่ในระดับตัณหาหรืออวิชชา We're influenced by our material desires. Devotional service itself is pure, but we're contaminating. การอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันบริสุทธิ์อยู่แล้วแต่ว่าตัวเรามันไม่บริสุทธิ์แล้วก็มีมลทิน We bring our material desires into contact with Krishna's service. เราเนี่ยเอาความต้องการทางวัตถุเนี่ยมาเชื่อมสัมพันธ์กับการรับใช้คริสต์ But we want to understand what is pure devotional service. แต่เราจะต้องทำการเข้าใจซะก่อนว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์เนี่ยมันคืออะไร If we do devotional service even in the mode of goodness, we're looking to get something. We want some benefit from it for ourselves. ถึงแม้ว่าการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่อยู่ในระดับแห่งความดีเนี่ยนั่นก็หมายความว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่เรายังคาดหวังผลประโยชน์ให้กับตนเอง But when we do devotional service on the pure platform, then we simply want to please Krishna. แต่ว่าเมื่อเราปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในระดับที่บริสุทธิ์เนี่ยเราแค่อยากจะทำให้คริสต์เนี่ยทรงพึงพอพระทัยเท่านั้น All right, so we're going into the chapter 1, part 1, chapter 1, the characteristics of pure devotional service. อาจารย์เราก็จะอ่านกันต่อในบทที่1นะคะบอกชื่อบทว่าลักษณะของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์คุณลักษณะ In Srimad Bhagavatam, 3rd canto, 29th chapter, verses 12 and 13, Srila Kapila Dev, while instructing his mother, has given the following characteristics of pure devotional service. ในสรีมัดภากตัมภาค3บทที่29สโลก12และ13ศีลาภริคาพิลาเดวว่า
ขณะที่สอนมารดา Archana? Archana? Archana, can you hear me? Recording in progress. ไม่ใช่เน็ตมาละ Okay, can you hear me now, Archana? เน็ตอะไรยังมี Can you hear me? Oh, now okay, Guru Maharaj. I thought my internet. Okay, now I can hear. Yeah, we lost each other. Huh? Yes, Guru Maharaj. I make you co-host again. Or you already co-host. Okay. Yes. All right, so did you read that section, that sentence? Only until like devotional service as follow or something like that. Yeah, my mother not start that line yet. Yeah, Lord Kapila Dev instructed his mother. อันนี้ก็เป็นตอนที่พระองค์เจ้าคัพพิละเนี่ยสอนคุณแม่ของตน And he told her about how to do pure devotional service. แล้วก็พระองค์เนี่ยก็ทรงสอนมารดา So he told, it's very unstable, it's on and off. Anyway, Lord Kapila Dev said to his mother, those who are my pure devotees and who have no desire for material benefit. Recording in progress. Back again. Yeah. Those who are my pure... Guru Maharaj, you are mute. Yeah, I know. Arishna. Okay. Okay. So those who are my pure devotees and who have no desire for material benefit or philosophical speculation have their minds so much engaged in my service that they are never interested in asking me for anything except to be engaged in that service. They do not even beg to live in my abode with me. คุณแม่ที่รักพวกที่เป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ของข้าและไม่มีความปรารถนาทางผลกำไรหรือการคาดคะเนทางปรัชญาจิตใจได้แต่ปฏิบัติรับใช้ข้าไม่เคยสนใจที่จะขออะไรจากข้านอกจากขอให้ได้รับใช้พวกเขาไม่ขอแม้แต่จะมาอยู่ที่พระตำหนักเดียวกันกับข้า So we should note the main points about the characteristics of pure devotional service. ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะโน้ตไว้เลยว่าสิ่งสำคัญของการวิตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันคืออะไร First of all, the devotee doesn't want anything in return for his service. อันดับที่หนึ่งก็คือสาวกเนี่ยจะไม่ต้องการผลตอบแทนที่เป็นกำไรอะไรจากการรับใช้ของเขา He doesn't want any benefit, any material benefit for himself. แล้วก็ไม่ต้องการผลกำไรทางวัตถุประการใดให้ตนเอง And he doesn't want to get involved in philosophical speculation where the goal is to become liberated. แล้วก็เขาเนี่ยจะไม่มีการคาดคะเนทางปรัชญา So the devotee will be so busy, so absorbed in serving Krishna that they never think to ask Krishna for anything. เขาเนี่ยจะมีการคิดถึงคริชนาอยู่เสมอโดยที่ไม่ว่างที่จะขออะไรจากเรา All they ask for is, please keep me engaged in your service. แต่ก็สิ่งเดียวที่เขาจะขอก็คือข
ขอให้ได้มีโอกาสในการรับใช้พระองค์ตลอดไป And they won't even ask the Lord that I want to come and live in your abode. I want to come to the spiritual world. They won't ask like that. และไม่ขอแม้แต่ที่จะได้ไปอยู่ในพระตำหนักเดียวกันกับพระองค์ If we're asking Krishna, take me to the spiritual world, this is a material desire. ถ้าเราขอคริชนาบอกว่าคริชนาเอาข้าไปจากโลกวัตถุนี้ไปอยู่โลกทิพย์กับพระองค์ด้วยเถิด อันนี้เป็นความต้องการทางวัตถุ We should simply want to serve Krishna, no other desire. Anywhere. We'll serve Krishna anywhere. เราเนี่ยไม่ควรที่จะมีความปรารถนาอะไรอย่างนั้นเลยเราควรที่จะพร้อมในการรับใช้คริชนาที่ไหนก็ได้ So Srila Prabhupada then continues to explain that there are 5 different kinds of liberation. และเสรีภาพก็อธิบายต่อว่ามันมีความหลุดพ้นอยู่5ประเภท One is to become one with the Lord. แบบหนึ่งก็คือการเป็นหนึ่งเดียวกันกับองค์พระขวา And then another is to live with the Lord on the same planet. อันที่สองก็คือการอยู่กับองค์พระขวาในโลกเดียวกัน The third one is to have the same features, bodily, physical features as the Lord. อันที่สามก็คือการที่ได้มีรูปลักษณ์เหมือนกับองค์พระขวา The fourth one is to enjoy the same opulences as the Lord. อันที่สี่ก็คือการรื่นเริงความมั่งคั่งเหมือนกับองค์พระขวา And the fifth kind of liberation is to live as a companion of the Lord. และประเภทที่ห้าก็คือการอยู่ในฐานะที่เป็นเพื่อนกับพระองค์ So a devotee, one who is a pure devotee, he doesn't want sense gratification, and he doesn't even want any of the 5 kinds of liberation. สำหรับบุคคลที่เป็นสาวกเนี่ยคือเขาเนี่ยไม่ต้องการที่จะไปอยู่ในพระตำหนักเดียวกันกับพระองค์แค่นั้นยังไม่พอยังไม่ต้องการความหลุดพ้นทั้ง5ประเภทนี้ด้วย He simply wants to give service to Krishna. สิ่งที่เขาต้องการอย่างเดียวก็คืออยากจะปฏิบัติการรับใช้ต่อพระเจ้า And he's so satisfied giving service to Krishna, he doesn't want anything else. แล้วก็มีความสุขมากจากการที่ได้ทำการรับใช้คริชนาโดยที่เขาเนี่ยจะไม่ต้องการอะไรอื่น So that is the actual characteristic of pure devotion. และอันนั้นเนี่ยเป็นคุณลักษณะที่แท้จริงของการริบตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ So that was this definition. This is coming from Lord Kapila Dev in the Srimad Bhagavatam, the 3rd canto. อันนี้เนี่ยมาคำแปลสำหรับการริบตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์นี้เนี่ยมาจากท่านกัปปิลเดฟจากสริมาบกตัมภาค3 And he's describing about a pure devotee. แล้วท่านก็ทรงอธิบายพระองค์ก็ทรงอธิบายต่อในส่วนของสาวกผู้บริสุทธิ์ And he's also describing the primary characteristics of devotional service. แล้วท่านก็ให้คำนิยามถึงลักษณะพื้นฐานของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Now there are more different characteristics of devotional service. Are going to be described by Rupa Goswami. ก็จะมีคุณลักษณะอื่นๆอีกมากมายที่จะอธิบายเพิ่มเติมโดยรูปโกสวามี And Rupa Goswami is going to support his statements with evidence from different scriptures. แล้วท่านก็จะนำเอาความรู้จากพระเวทอื่นๆเนี่ยมาอ้างอีกในการกล่าว And he explains that there are 6 different characteristics of pure devotional service. แล้วท่านก็อธิบายว่ามันมีคุณลักษณะในการริบตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์อยู่ด้วยกัน6ประการ We have to understand that pure devotional service is also in 3 different levels. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าการริบตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันใน3ระดับ
So even if you're pure devotees, there's different levels of pure devotees. Some devotees are more advanced on a higher level than others. เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยถึงกระนั้นเนี่ยมันก็จะยังมีผู้ที่อาจจะบริสุทธิ์อาจจะพัฒนามากกว่าสาวกอีกท่านหนึ่งอะไร First of all, on the lower level, there is devotional service according to the rules and regulations. แล้วก็ในระดับที่ล่างสุดเนี่ยจะเป็นการวิตุนเสียสละรับใช้ที่มีกฎระเบียบข้อบังคับที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ That is called sadhana bhakti, or devotional service in practice. หรือว่าที่เราเรียกกันว่าสาธนาบัคติหรือว่าการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันบัคติในกิจวัตรประจำวัน But then there's a higher level, there's devotional service in ecstasy. แต่มีระดับที่สูงกว่านั้นก็คือในระดับที่มีความปลื้มปิติสุขในการปฏิบัติกฤษณจิตสำนึก And devotional service in ecstasy means bhava bhakti. และการวิตุนเสียสละรับใช้ในระดับนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าบาวาบัคติ And then there's devotional service in love of God, which is prema bhakti. แล้วก็การวิตุนเสียสละรับใช้ในระดับแห่งความรักต่อพระเจ้าเนี่ยที่เราเรียกกันว่าบาวาบัคติ No, prema bhakti. เปรมาบัคติ sorry Yes, so 3 levels of pure devotion. เพราะฉะนั้น3ระดับแห่งการวิตุนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์นั่นเอง Sadhana bhakti, devotional service in practice. อันดับแรกก็คือที่เราเรียกกันว่าสาธนาบัคติการปฏิบัติการวิตุนเสียสละรับใช้ในกิจวัตรประจำวัน And then second one is devotional service in ecstasy, bhava bhakti. อันดับที่2ก็คือการวิตุนเสียสละรับใช้ในระดับบาวาบัคติ And then the topmost level is devotional service in love of God, prema bhakti. ระดับที่3ก็คือการวิตุนเสียสละรับใช้ที่มีความรักต่อพระองค์หรือที่เราเรียกว่าเปรมาบัคติ All right, so there are 6 different characteristics which are all in relation to devotional service, pure devotional service. แล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะมาดูกันใน6ลักษณะของการวิตุนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์จะมีอยู่ด้วยกัน6ประการ So the first thing is that pure devotional service brings immediate relief from all kinds of material distress. อันดับที่1ก็คือการวิตุนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์จะปลดเปลื้องความทุกข์ทางวัตถุทั้งหมดได้ทันที And then secondly, pure devotional service is the beginning of all auspiciousness. และการที่2ก็คือการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเป็นสิริมงคลทั้งปวง Then number 3, pure devotional service automatically puts one on in transcendental pleasure. ข้อที่3บอกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ทำให้ได้รับความสุขทิพย์โดยปริยาย And then number 4, pure devotional service is rarely achieved. แล้วข้อ4บอกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์บรรลุถึงได้ยากมาก Number 5, those in pure devotional service deride even the conception of liberation. แล้วข้อ5คนที่อยู่ในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์หัวเราะเยาะแม้แต่แนวคิดความหลุดพ้น And number 6, pure devotional service is the only means to attain Krishna. ข้อ6บอกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์เป็นวิธีเดียวที่จะเรียกความสนใจจากกฤษณา So those are the 6 characteristics. We will hear about each of these. They will each be explained to us. อันนี้ก็เป็น6คุณลักษณะ
เกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่เราจะฟังแต่ละข้ออย่างลึกเข้าไปอีก So Krishna is all attractive, but we should understand that pure devotional service attracts even Krishna. คริชนาเนี่ยเป็นผู้มีเสน่ห์สูงสุดแล้วก็เป็นผู้ดึงดูดทุกคนแต่ว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้แบบบริสุทธิ์เนี่ยจะสามารถดึงดูดคริชนาได้ That means that pure devotional service is greater than Krishna. นั่นมันหมายความว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์เนี่ยยิ่งใหญ่กว่าคริชนาเสียอีก It's transcendentally stronger than Krishna. บอกว่ามีพลังที่แรงกว่าคริชนา And pure devotional service is Krishna's internal potency. เพราะว่ามันเป็นพลังเบื้องสูงของพระองค์ So we should understand how important it is to come to the level of pure devotional service. และเราจะต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีความสำคัญแค่ไหนที่เราจะมาในระดับแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ We can understand it's not very easy. It's not very easy thing to come to that level of pure devotion. เราก็เข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยที่จะมาในระดับนั้นของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ All right, so first we're going to hear about the first characteristic, that pure devotional service brings immediate relief from all kinds of material distress. เราก็จะมาฟังในส่วนแรกก่อนที่บอกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์จะปลดเปลื้องความทุกข์จากทางวัตถุทั้งหมดได้ทันที So in the Bhagavad Gita, Krishna says that we should surrender unto him and give up all other occupations. ในภควตกีตาองค์กฤษณาตรัสว่าเราควรศิโรราชต่อพระองค์ยกเลิกการปฏิบัติอื่นๆทั้งหมด So that's a well-known verse. It comes in at the end of the 18th chapter, near to the end, verse number, I think it's 66 in the Bhagavad Gita. อันนี้เป็นสโลกที่มีความสำคัญมากมาในช่วงบทสุดท้ายของหนังสือภควตกีตาสโลกที่ 66 Krishna says, give up all occupations, just surrender to me. I will free you from all sinful reactions, do not fear. คริชนาบอกว่ามาศิโรราชต่อข้ามาบูชาข้าแล้วมาศิโรราชต่อข้าข้าจะเอาความบาปทั้งหมดของเจ้าไปจงอย่ากลัว So Krishna gives his word. He says he will protect a devotee who surrenders to him. พระคริชนาเนี่ยให้คำสัญญาไว้แล้วว่าพระองค์เนี่ยจะทรงปกป้องคุ้มครองสาวกที่ศิโรราชต่อพระองค์ He will protect the devotee from their sinful reactions. คริชนาเนี่ยจะปกป้องสาวกจากผลกรรมผลบาปของพวกเขา That's what Krishna says in the Bhagavad Gita. เป็นสิ่งที่คริชนาทรงตรัสในภควตกีตา And then Rupa Goswami, he says that the distresses which we get from sinful reactions are due to different causes. แล้วก็รูปโกสวามีเนี่ยทรงบอกว่าความทุกข์ที่เราได้มาเนี่ยมันเนื่องมาจากความบาปต่างๆในอดีตชาติ Yeah, we get distressed because of sinful activities, and that we did sins. Some things we did sins in this life, and the sins, the bad activities we did also in our past lives, and we're still suffering from them. แล้วก็กิจกรรมบาปเนี่ยที่เราทำเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราทำในชาตินี้แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราทำมาในอดีตชาติซึ่งเราก็ได้รับมันในรูปของความทุกข์นั่นเอง So we have to know what is sinful activity. We should understand
There are laws, just like there are laws for every country, what you can do and what you cannot do. There are also laws of God. อันนี้เนี่ยเราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรคือกิจกรรมที่เป็นบาปมันเหมือนกับกฎหมายซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายของแต่ละประเทศที่ต่างกันออกไป And when we go against the laws of God, then we get punished for that. และนี้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับกฎของพระเจ้าและถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราทำในกิจกรรมที่เป็นบาปตรงนี้มันหมายถึงการที่เราทำผิดกฎพระเจ้า And some of the things which we get punished for, we did in our past life. แล้วก็บางสิ่งบางอย่างหรือความทุกข์บางประการที่เราจะต้องรับอยู่ในชาตินี้เนี่ยก็เนื่องจากการกระทำผิดที่เราเคยทำมาในชาติปางก่อน Now, why do we do sinful activities? ตอนนี้มาดูกันว่าแล้วทำไมเนี่ยเราถึงทำกิจกรรมบาป So the reason why we do sinful activities is due to ignorance. สาเหตุที่ทำให้เราทำกิจกรรมบาปสืบเนื่องมาจากอวิชชา But just like if the policeman arrests you for something you did, and you say, "Well, I didn't know," they will still fine you. They will still take you to court, or you can still go to prison, even though you didn't know the law. You will still be punished by the state. แต่ตอนนี้เนี่ยถึงถ้าเกิดว่าเราทำผิดเนี่ยเราทำสิ่งที่มันผิดกฎหมายถึงแม้ว่าเรารู้หรือเราไม่รู้เวลาตำรวจมาจับเราแล้วเราบอกว่าโอ้เราไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าสิ่งที่เราทำมันผิดถึงยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องไปโดนไปเข้าคุกอยู่ดี So we cannot just simply say, "I didn't know." Just like people may say, "I didn't know it's wrong to eat meat." That's not that won't get us free from the reactions. อย่างเช่นเวลาคนทำบาปบอกว่าเราไม่เห็นรู้เลยเราไม่รู้เราไม่บาปหรืออย่างเช่นบางคนบอกว่าเนี่ยฉันกินเนื้อสัตว์ฉันไม่รู้เลยว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันบาป So we perform sinful activities, we get reactions for that. แต่การที่เราเนี่ยทำกิจกรรมที่เป็นบาปเราก็จะได้รับผลของมัน So Prabhupada explains to us here that there are two kinds of sinful activities. ตรงนี้เนี่ยศิลปภาพอธิบายบอกว่าความบาปเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสองประเภท There are sinful activities which are mature and those which are not mature. มันมีผลบาปที่มันเป็นผลบาปที่ออกผลแล้วอีกอันหนึ่งก็คือยังไม่ออกผล So the sinful activities for which we are suffering just now, they're called mature sinful reactions. ฉะนั้นผลบาปหรือความทุกข์ที่เราต้องรับกรรมอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นกรรมในรูปแบบที่มันออกผลแล้ว But there are many other sinful activities, maybe from previous life also, and they may be within us, and we haven't suffered from them yet, but we will have to suffer from them in the future. แล้วมันก็จะมีความบาปที่เราจะต้องรับเนี่ยอยู่อีกมากมายซึ่งความบาปตรงนั้นที่เราเคยทำก่อกรรมมาในอดีตชาติเนี่ยเรายังไม่ได้รับมันตอนนี้แต่มันอยู่ภายในใจมันอยู่ภายในซึ่งวันหนึ่งเราจะต้องรับ So those sinful activities are called immature. We haven't suffered yet, but we will have to suffer in the future. ผลกรรมประเภทนั้นเราก็เลยเรียกว่าผลกรรมที่ยังไม่ออกผล Srila Prabhupada gives an example. He said, just like some man, he may have done a crime, and he didn't get arrested yet. ตัวอย่างที่เซนวันให้ไว้ก็คือบุคคลอาจจะก่ออาชญากรรม Activities, but ใน we did some sinful activities, so we will have to suffer for these reactions, for the activities. เหมือนกันกับเราก็ทำกิจกรรมบาป
นั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องได้รับความทุกข์จากกรรมบาปที่เรากระทำ And for some of them we're suffering just now, and for others we will suffer in the future. บางคนเนี่ยก็รับกรรมเลยตอนนี้ได้รับความทุกข์อยู่บางคนก็จะได้รับความทุกข์ในอนาคตต่อไป So we should understand it's like a chain of sinful activities and the reactions. มันก็เหมือนกับลูกโซ่ที่มีความทุกข์ติดตามอยู่เสมอ Yeah, we do sinful activities, it brings reactions, we get suffering. ถ้าเราทำกิจกรรมบาปเนี่ยมันก็จะมีผลของมันก็คือความทุกข์นั่นเอง And we suffer life after life because of these different sins. แล้วเราก็รับความทุกข์เนี่ยชาติแล้วชาติเล่า We're suffering now in this life because of the results left over from the past life. ตอนนี้เรามารับผลบาปของเราที่เราทำมาในอดีตชาติที่เราเคยทำบาปเราก็รับความทุกข์ในชาตินี้ And the things we're doing just now, the activities which we're doing, we're going to get reactions for them in the future, more suffering. และกิจกรรมที่เราทำอยู่ในตอนนี้มันก็เป็นกรรมชนิดหนึ่งซึ่งเราจะต้องรับต่อไปในอนาคต Prabhupada gives an example about how people are suffering from sinful reactions. เสด็จพระบาททรงให้ตัวอย่างว่าสาวกบุคคลเนี่ยมีความทุกข์กับผลบาปของตัวเองอย่างไรบ้าง He said just like somebody may be suffering from some very horrible disease. That's the sinful reaction for some bad activity. อย่างเช่นบางคนเนี่ยมีความทุกข์จากโรคร้ายซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นผลกรรมของอดีตของเขา And some other people are suffering due to some legal case. Maybe they're involved in some legal problem and they have to go to court. They have to spend a lot of money on lawyers. This is also due to bad karma. บางคนเนี่ยก็จะมีความทุกข์จากคดีความที่จะต้องไปเสียตังค์ให้กับทนายให้กับศาลให้แบบว่าต้องมีปัญหาเรื่องคดีความอันนั้นก็เป็นกรรมไม่ดีของเขานั่นเอง And then somebody else may be born in a very low, very degraded family. So that's also karma reaction. แล้วก็บางคนเนี่ยก็เกิดในครอบครัวที่ต่ำครอบครัวที่แย่มากอันนั้นก็เป็นกฎแห่งกรรมเหมือนกัน And sometimes people, they don't get a chance to get any education. That is another kind of karmic reaction. แล้วบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีการศึกษาที่ดีอันนั้นก็เป็นผลกรรมจากในอดีตชาติของเขาเหมือนกัน And then sometimes also people can be very ugly. That's another reaction from the sinful activities. แล้วบางคนก็หน้าตาไม่สวยมากหน้าตาทุเรศทุลังอันนั้นเนี่ยก็เป็นผลจากกรรมบาปของเขานั่นเอง Actually, we are all souls, but we identify with the body. We're thinking, I'm very good looking or I'm very ugly. It is all karma. แล้วเพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยเราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณแต่ว่าเราเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองชอบคิดเอาตัวเองเนี่ยเป็นร่างวัตถุนี้โดยคิดว่าโอ้ฉันสวยโอ้ฉันทุเรศมากอะไรซึ่งอันนี้เนี่ยว่าเราไม่ได้เป็นร่างกายนี้แต่เราเป็นดวงวิญญาณ So some people have very good karma. You can see that I have one god brother. Oh, his wife is so nice and they have many children and he has no problems. His father was rich and left him money. So I told him, I said, you have good karma, Prabhu. แล้วมีสิทธิ์น้องของบุรมาคนหนึ่งเนี่ยคือเขาแบบมีภรรยาดีมากตัวเขาเองก็หน้าตาดีภรรยาก็ดีมีลูกๆก็ดีทุกอย่างดีไปหมดสุดนี้ท่านก็เลยบอกว่าประบุ
ท่านเนี่ยมีกรรมที่ดีนะมีกรรมที่ดี And he would say to me, he said, yeah, I know. He said, you're right. He said, I know myself. I've got good karma somehow. I've got, I don't have problems with, I don't have to get divorced. I've been happy with one wife and we had nice children and, I don't have economic problems. แล้วก็ตัวเขาบอกว่าฉันก็รู้แล้วฉันเนี่ยโชคดีจริงๆไม่มีปัญหาครอบครัวไม่ต้องหย่าร้างกันมีภรรยาเดียวแล้วก็ลูกๆก็ดีแล้วก็ไม่มีปัญหาทางการเงินหรืออะไรก็ดี So we can see this body, the body and the situation which we are living in this body, that is all due to our past karma. เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าร่างกายที่เราได้มาในปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมันก็เป็นผลมาจากกรรมในชาติที่แล้วของเรา So we should understand there's many activities from the past, and some things which we did were good and some things were not. And the things we do which are good, then we enjoy the results, and the things which were bad, we suffer. อาจารย์เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าในอดีตชาติเนี่ยเราเคยทำบาปหรือทำบุญอะไรมาสิ่งที่เราทำบาปมาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยต้องมารับความทุกข์อยู่ในปัจจุบันแต่บุญที่เราทำมามันก็ทำให้เราได้เสวยสุขอยู่ในปัจจุบัน So some of the things we're suffering at this moment, and others will be suffering in the future. และความทุกข์บางประเภทเนี่ยมันยังไม่ได้ออกผลตอนนี้เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ได้รับความทุกข์ส่วนนั้นมันจะออกผลต่อไปในอนาคต But all the sinful reactions can be stopped by Krishna consciousness. แต่ว่าผลบาปทั้งหมดเนี่ยที่เราจะต้องรับเนี่ยมันจะสามารถหยุดลงได้ด้วยการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So this is the special power of Krishna consciousness, that it can change, take away all of our karma. อันนี้นะเป็นพลังของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่เขาจะสามารถนำเอาคาร์มาหรือว่ากรรมของเราไปได้หมด And this is the effect. When we do bhakti yoga, when we do pure devotional service, it will destroy all the sinful reactions which we had from the past. เมื่อเราเนี่ยเป็นบัคติโยกาแล้วเมื่อเรามาปฏิบัติบัคติโยกาเนี่ยมันก็จะทำลายผลบาปในอดีตชาติของเราได้ So to support this, Rupa Goswami gives a verse from the Srimad Bhagavatam. เพื่อส่งเสริมตรงนี้รูปโกสวามีเนี่ยทรงให้สรุปจากสรีมัดบากวัตตัม From the 11th canto, 14th chapter, verse number 19. จากบทที่14ภาค11บทที่14สโลก19 So this is in connection, Lord Krishna is giving instruction to Uddhava. This section is what we call the Uddhava Gita. Lord Krishna is instructing Uddhava. ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราจะเรียกกันว่าอุดดวกีตาหรือเป็นส่วนที่คริชนาเนี่ยจะทรงตรัสสอนอุดดว So Lord Krishna says to Uddhava that devotional service to him is just like a blazing fire, and it can burn to ashes unlimited amounts of fuel. บอกคริชนาตรัสสอนอุดดวดังนี้อุดดวที่รักการอุทิศตนเสียสละรับใช้แด่ข้าเหมือนกับไฟอันร้อนแรงที่สามารถเผาผลาญเชื้อเพลิงทั้งหมดให้เป็นเท่าฐาน So if we may have a fire. So it doesn't. If we put wood on or you put petrol on, then it will keep burning and burning more and more. เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีกองไฟเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราใส่เชื้อเพลิงลงไปเนี่ยมันก็จะไหม้ไฟมันก็จะลุก So this example is given to show us that just like fire can burn all the fuel, so devotional service can burn all the
sinful reactions. เหมือนกันกับกองไฟเนี่ยที่มันสามารถเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกันการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยก็สามารถเผาผลาญความบาปทั้งหมดได้เช่นกัน It will take away all of our sinful reactions. จะนำเอาความบาปของเราไปได้ทั้งหมด So Srila Prabhupada says, from just like in the Bhagavad Gita, Arjuna was worried that fighting was a sinful activity. เหมือนกันในพระคัมภีร์ที่อร์จุนะเนี่ยรู้สึกกลัวว่าการต่อสู้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมบาป But Krishna got him to go on the battlefield, and Krishna gave him the instruction and told him to fight. And so it became devotional service. แล้วก็แต่ว่าคริชนาเนี่ยก็ได้สอนท่านว่าความจริงแล้วท่านต้องปฏิบัติตามหน้าที่คือท่านหมายไว้ว่าต้องต่อสู้ So because it was devotional service, Arjuna was not going to get any sinful reaction. แล้วก็ให้ทำมันไปในรูปแบบของการอุทิศตนเสียสละรับใช้แต่เมื่ออร์จุนะปฏิบัติเช่นนั้นเขาจะไม่ได้รับผลบาปอันใด So this is the power of devotional service. อันนี้เนี่ยเป็นพลังพิเศษของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Okay, so we're going to stop there today. นี่เราก็จะหยุดเพียงแค่นี้ไว้ก่อนนะคะเปิดให้ถามคำถามได้ Are there any questions? Yes, Guru Maharaj, from Yuvati Sachi Mataji. First one. Yes? Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, what does it mean that we have to develop our relations with Krishna? Does it mean only Shravanam, Kirtanam, and serving to Vaishnavas, to deities? Because we understand the relations as some more private, more intimate association. How can we understand it correctly? Yes, well, we have to cultivate our knowledge of Krishna. We have to understand more about Krishna's teachings, Krishna's instructions. We have to know about Krishna as a person and how Krishna is responding and taking care of his devotees. คำถามของมาดีนะคะก็ถามว่าแล้วเราจะเข้าใจถึงเราจะพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับคริชนาเนี่ยได้ไงแค่จากชาวนังเกียรตอนนั้นได้ไหมแต่ว่าความสัมพันธ์มันจะต้องลึกซึ้งกว่านั้นไหมซึ่งเราควรที่จะทำยังไงได้เสด็จในกุรุมาราก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยก็เราจะต้องทำไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ทำการรับใช้สาวกไปด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็จากพระเมตตาแบบนี้เราจะค่อยๆปฏิบัติ And we want to be feeling a connection to Krishna personally. We want to feel Krishna in the heart, how Krishna is in our heart and how he's talking to us and guiding us from the heart. แล้วถ้าเกิดว่าเราก็อยากจะแบบว่ามีความสัมพันธ์กับคริชนาแบบรู้ว่าคริชนาเนี่ยคุยกับเรายังไงผ่านทางใจของเราในข้างในใจพระองค์ทรงนำทางเรายังไง And we also have a relationship with Lord Krishna through his holy name, by chanting his name. เราก็มีความสัมพันธ์กับคริชนาผ่านทางพระนามของพระองค์โดยการสวดพระนามของพระองค์ And we like to take pleasure in singing the songs full of Krishna's names. แล้วเราก็อยากจะมีความสุขโดยการร้องเพลงที่มีชื่อของคริชนา And we sing songs like Yashomati Nandana Brajabaranakara Gokularanjana Kahana. So we sing songs like this in Nam Kirtan by Bhaktivinoda Thakur. We like to sing all the songs about Krishna to remind us of Krishna and his pastimes and his wonderful qualities.
แล้วไม่ใช่แค่เพียงแค่นั้น แต่บางครั้งเนี่ยเราจะร้องเพลงของคริชนาด้วยอย่างที่ท่านร้องให้ฟังเมื่อกี้นี้เพื่อเป็นการสรรเสริญลีลาของพระองค์สรรเสริญคุณสมบัติของพระองค์ And we like to see his beautiful form in the deity, wonderful. We like to go and see the deities in the temple, or we see the deities on the internet, by the internet connection. We see the wonderful temples, how they're decorated, and how Krishna's appearing in his different forms. แล้วเราก็ชอบในการที่จะไปวัดเพื่อไปเห็นพระปฏิมาที่สง่างามเห็นถึงการที่พระองค์ทรงตกแต่งยังไงบางครั้งเราก็ได้เห็นผ่านทางช่องทางของอินเทอร์เน็ตด้วย So this is all cultivating our relationship with Krishna. เพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการที่มันเป็นสิ่งที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับ Krishna. You can speak to Krishna. เราสามารถพูดกับ Krishna ได้ You may like to write to Krishna. บางทีเราก็สามารถเขียนถึงพระองค์ได้ And you can sing for Krishna. แล้วเราก็สามารถร้องสำหรับพระองค์ได้ So we want to connect everything which we do it for Krishna. เพราะเราเนี่ยอยากจะทำทุกอย่างที่เราทำจะทำไปเพื่อ Krishna. Just like when we bow down, we offer obeisances. We're offering our obeisances to Krishna. เหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยก้มลงกราบก็คือเราถวายความเคารพต่อ Krishna. So in this way we have to start feeling a personal connection with Krishna. He's a person. He's with us. We should feel connected to him. เพราะฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ของพระองค์ว่าพระองค์อยู่กับเราและพระองค์ทรงตอบสนองเราแบบนี้ Okay. Yeah. Yes, Guru Maharaj, thank you very much for your explanation. Okay. Next one is Shaya Mataji. Hare Krishna Guru Maharaj, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances of glory to Srila Prabhupada. My question is, if we desire to serve Krishna at Goloka, is it means revelation or not? Revelation? Yes. I don't know what. Liberation, like Guru Maharaj said, Liberation. Yes, liberation. Yes, if you serve Krishna in Goloka, that is perfection. The 5 kinds of liberation, those are in Vaikuntha. อันนี้เนี่ยก็เป็น1 ใน 5 วิธีแห่งความหลุดพ้นนั่นเองก็จะเป็นในการหลุดพ้นไปที่ไวกุนทะ But to go to Goloka, to go into Goloka, you have to have prema bhakti. You have to go even higher than Vaikuntha. Goloka is higher than Vaikuntha. So to go into Goloka, it's not just simply liberation. It's perfection. It's the ultimate achievement. บอกว่าแต่อันนั้นเนี่ยถ้าแบบความปรารถนาเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยจะสามารถไปได้ในส่วนของไวกุนทะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปในส่วนของโกโลกะเนี่ยจะต้องมีเปรมบักติซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นความสมบูรณ์แห่งความหลุดพ้น อาจารย์นะ คือพี่สงสัยว่าถ้าเกิดว่าเราปรารถนาที่จะรับใช้อย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราปรารถนาที่เราจะไปรับใช้ที่โกโลกอะ
คือกุลุมหาราบอกว่ามันคือเหมือนความหลุดพ้นใช่ไหมแล้วอยากให้กุลุมหาราอธิบายแบบเหมือนกับแนะนำว่า เราจะคิดแบบไหนมันเป็นอารมณ์แบบไหนที่เราจะรับใช้ถ้าเราไม่ได้รับใช้ที่โกโลกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจพี่ไหมอะคือถ้าเราไม่ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะไปรับใช้ที่โกโลกเพราะว่ามันคือความหลุดพ้นใช่ไหมคือคิดให้มันบริสุทธิ์ขึ้นในการที่เรารับใช้อะเราควรจะคิดแบบไหนอะไรเงี้ยที่เราจะรับใช้คริชนาเข้าใจพี่ปะเข้าใจแล้วค่ะที่มันไม่ใช่หลุดพ้นอะโอเค โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ Okay, Guru Maharaj, as you say earlier that even if we want to serve Krishna in Goloka, that means we have desire. Is a kind of like material. I mean, we should think of serving him where or like how should we think so that it will consider to be like pure devotional service. You understand? Pure devotional service can be done anywhere, wherever Krishna puts us. เพราะฉะนั้นการรับใช้พระองค์แบบบริสุทธิ์เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ไหนก็แล้วแต่ที่พระองค์ที่โลกทิพย์หรือว่านรกหรือโลกมนุษย์ So a devotee, the pure devotee, is not afraid to go anywhere. He sees everywhere, heaven and hell and liberation, all this. เนี่ยจึงไม่มีความที่จะกลัวต่อการไปที่ไหนไม่ว่าเขาจะต้องไปนรกไปสวรรค์หรือว่าไปโลกทิพย์ To Godhead, he will take it. Wherever Krishna puts him, he's ready to go. So it's up to Krishna, where Krishna wants to put him. ถ้าสาวกมีการสิโลราบต่อคริชนาแล้วเขาไปอยู่ในที่ไหนประมาณนี้ค่ะ Okay, thank you, Guru Maharaj, for your advice. Hare Krishna. Yogita Mataji, Nectar. Thank you, Achaji. Yes, ma'am. Gurudev, please accept humble obeisances. Gurudev, I want to ask, normally in classes, especially the Bhagavad Gita class that we attend, Srimad Kamachi, we're told that you should always want to get out of the material world, and so, engage in Lord Krishna's service and want to get out of the material world. Must always have that desire because we are not pure to stay here. I mean, we will not be able to tolerate to stay here. So that's what we are told. There's no harm in desiring to always be engaged in the service, but out of this material world. Tell the Lord to make us leave this material world. So that is what I was just thinking, Gurudev. It's a bit got tied up when I heard that. It doesn't matter wherever we stay. So how do I look at this, Gurudev? Well, ultimately we have to surrender to Krishna. What is Krishna's plan? What does Krishna want? Where the... Mataji. Go ahead. Okay. มาตาจีเนี่ยก็ถามว่าตอนที่เราเนี่ยเรียนพระวัตคิตาไปเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้ฟังในส่วนที่ว่าเราจะต้องพยายามหลุดพ้นออกไปจากโลกแห่งความทุกข์นี้เราจะต้องมีความต้องการที่จะออกไปจากที่นี่อะไรอย่างนี้แล้วพอมาฟังวันนี้เนี่ยเหมือนกับบอกในทำนองว่าเราไม่ต้องการที่จะไปไม่ต้องขอคริชนาให้ไปโลกทิพย์ก็ได้อะไรอย่างนี้ตรงนี้เราจะควรที่จะทำยังไงเสด็จนี้กุรุมาราบอกว่าความคิดที่ออกไปจากโลกวัตถุนี้เนี่ยมันมีก็คือดีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องสิโลราบต่อคริชนานั่นก็คือหมายความว่าพระองค์อยากจะให้มันเป็นไปแบบไหนเนี่ยมันก็ควรเราก็จะยอมรับให้มันเป็นไปแบบนั้น Ultimately, Krishna is the master, we're the servant. So we just surrender to Krishna. Wherever Krishna puts us. That is the spiritual world. Krishna's put us here
For a devotee, pure devotee, there's no difference between the material world and the spiritual world. He sees everywhere Krishna. แล้วเมื่อเราเนี่ยเป็นพัฒนาแห่งอารมณ์แห่งการเป็นผู้รับใช้ต่อพระองค์แล้วเนี่ยพระองค์จะทรงเอาเราไว้ที่ไหนก็ได้มันแล้วแต่พระองค์เราก็จะมีความยินดีในการที่จะรับพระองค์รับใช้พระองค์เนี่ยทุกที What I mean is, for now, when we are not pure, that time we're told that it's okay to pray to the Lord and ask for always being engaged in devotional service and get out of this material world. I mean, even now when we pray, request the Lord to please release us from this dukkhala and ashashvata. Is that still okay? Well, we have to become pure. Yes, you pray like that, you want to pray like that, but you have to understand you're keeping your attachment, what you want. You're imposing your desire on the Lord. I want this. So, okay, you can tell Krishna, because I'm so materially attached, I'm asking you for this. Gurudev, it wasn't my desire. That's what we all were told to wish and pray for. So that's what I just heard in the class, and we're like, okay, fine, pray like that. So basically, we should just ask for being engaged, but anywhere. I mean, not necessarily get out of the material world. Is that it? Well, if we're engaged in Krishna consciousness, then you're out of the material world. Because as soon as you engage in Krishna consciousness, then you transcend the material energy. Okay. All right, Gurudev. All right, thank you. Okay, Sri Devi Garangi has a question. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. My question is regarding pure devotional service without expectations. Can I give a situation? Say, for example, the temple president is announcing service done by devotees. Say, for example, for a festival or a normal Sunday feast, he forgot to mention some devotee's name. Then the devotee is feeling upset that the name was not mentioned. So, how to overcome that feeling that even if our name was not mentioned by our temple president or somebody failed to see our service or something, don't feel, don't have that expectation. Let the feeling go away and just carry on with the service. So how to reach that platform of not having any expectation and that we have the feeling that Krishna knows. So that never mind if our name was not mentioned. How to reach that platform, Guru Maharaj? Thank you very much. Okay. คำถามของมาดีนะคะถามว่าในการวิตนเสียสละรับใช้เนี่ยเราไม่ควรที่จะมีความคาดหวังใดๆมาดีก็ถามว่าจากสถานการณ์ของชีวิตจริงเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยเราทำการรับใช้ที่วัดต่างๆนานาเราทำด้วยความเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าเวลาแบบว่าเหมือนกับสาวกเนี่ยไม่เห็นตรงนั้นหรือว่าเหมือนกับเจ้าอาวาสวัดเนี่ยเหมือนกับประกาศขอบคุณสาวกทุกคนแต่ว่าไม่ได้บอกชื่อเราลงไปในตรงนั้นแต่ตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะคิดยังไงในการมองที่ละเลยของเขาหรือว่าเราเนี่ยควรที่จะคิดยังไงว่ากฤษณะทรงเห็นการรับใช้ตรงนี้ของเราอยู่เราควรที่จะคิดอย่างไร Well, I think we have to hear about it first. We have to understand that we shouldn't be too much attached to our own service, and we should understand that it's better to do service without being recognized.
than to want to be recognized. To want to be recognized for our service, that's the mode of passion. อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าการทำการรับใช้เนี่ยโดยที่ไม่มีใครเนี่ยแบบว่ารู้ในการทำการรับใช้นั้นของเราเนี่ยอันนั้นจะเป็นการรับใช้ที่ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็แล้วแต่เริ่มมีคนจำเราได้เริ่มมีคนรู้ว่าเราทำอันนี้เนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นการรับใช้ในระดับตัณหา The mode of passion will always result in distress. แล้วผลของระดับตัณหาเนี่ยมันก็จะจบลงด้วยความเศร้าด้วยความทุกข์นั่นเอง So we should be very careful about acting or working in the mode of passion because we know it's just going to give trouble. เราจะต้องรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำงานในระดับตัณหาเนี่ยเราจะต้องรู้เลยว่าผลของมันเนี่ยจะออกมาในลักษณะของความทุกข์ And one should want to be recognized by Krishna, not by all the devotees, but by Krishna. And Krishna knows everything. Krishna knows what we're doing. We don't have to tell him. We don't have to have somebody read our name out to Krishna to tell him who did it. Krishna knows. แล้วก็ถึงแม้ว่าไม่มีใครเนี่ยจะเห็นการรับใช้ที่เราทำไม่มีใครสนใจกับการรับใช้ที่เราทำก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่ใครจะต้องมานั่งเห็นหรือมานั่งชมเรามานั่งพูดชื่อเราแต่ยังไงก็แล้วแต่คนที่เห็นเนี่ยก็คือกฤษณาและการที่เราทำการรับใช้ไปเนี่ยคนที่เราอยากจะให้เห็นก็คือกฤษณา But if somebody's not thinking in this way, it means they've forgotten Krishna. They're not thinking about how Krishna's omniscient, how Krishna's everywhere. He knows everything. แล้วถ้าเมื่อบางคนเนี่ยถ้าเราไม่คิดว่ากฤษณาเนี่ยรู้ทุกอย่างกฤษณาเห็นทุกอย่างถ้าเรารู้ตรงนั้นเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดที่จะคาดหวังอะไรจากใครก็ได้เพราะเรารู้ว่าสุดท้ายพระองค์ทรงรู้ทุกอย่าง So people have to become more Krishna conscious. We have to realize, we have to understand Krishna's everywhere and he knows everything. เราจะต้องพยายามรู้แจ้งจุดตรงที่ว่ากฤษณาเนี่ยทรงอยู่ทุกสิ่งทรงอยู่ทุกคนทุกแห่งแล้วก็ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง We don't have to tell him anything. ไม่มีความจำเป็นประการใดสำหรับเราที่จะต้องไปนั่งบอกพระองค์ Hare Krishna. Thank you very much, Guru Maharaj. Vaishnavi Mataji has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. My question is about the sinful activities. Is it like during the initiation, a devotee is giving up all his sinful activities? And I have seen some devotees, very nice devotees who have been practicing for a long time. Sometimes they get some health problems or disturbances from family members that become a hindrance in their devotional service. And they might feel like they wanted to do real devotional service, don't want to end up wasting their time to the doctors, hospitals. And why is that coming, Guru Maharaj? Because actually by their devotional service, they should have been removed of all the sinful activities. Thank you. Well, you have to understand when Krishna says relief from all sinful activities, you have to have come to a certain level of devotional service in order for that to take place. แล้วเสร็จทีนี้มาจีก็ถามว่าในการแบบว่าการที่เราเนี่ยรับการอุปสมบทเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยหมายความว่าผลบาปของเราทั้งหมดเนี่ยมันจะหายไปแบบนั้นหรือเปล่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคนที่อุปสมบทแล้วเขายังต้องรับความทุกข์อยู่บางประการมันจีบอกว่ามันจีเห็นมาเสร็จทีนี้กรุมาบอกว่าท่านจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าความบาปที่เขาได้รับอยู่นั่นน่ะมันน้อยนิดมากแล้วจากการที่กฤษณาเนี่ยจัดการให้เขา Somebody is saying, oh,
you know, I'm a devotee, I took initiation, but how much did they surrender? How much did they actually really surrender? At the time of initiation, one is meant to surrender fully. So we may take initiation, we may not have fully committed ourselves. We still have a lot of identification with the material world. แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับการสิโรราภของแต่ละคนด้วยบางคนเนี่ยเพราะว่าในเวลาเราบอกว่าอุปสมบทเนี่ยนั่นหมายความว่าเราสิโรราภ 100% แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยบุคคลนั้นได้ทำแบบนั้นต่อไปหรือเปล่าได้มีอารมณ์แห่งการสิโรราภอย่างราภคาบจริงหรือเปล่า We still have, you know, a lot of attachments, our family members and our property and so many things which we have, which we value. You know, we have a lot of material attachments. We were thinking I've surrendered just because I've taken an initiation. But initiation is not just simply sitting in the fire yagya and saying 4 principles and getting a spiritual name. The initiation is meant to actually end one's material identification with the world. การอุปสมบทที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้หมายถึงการที่เราจะไปนั่งทำพิธีกองไฟแล้วก็นั่งได้รับชื่อใหม่แล้วก็บอกว่าศีล 4 ข้อข้าจะรักษาข้าจะสวดมนต์อะไรไม่ใช่แค่การทำแค่นั้นแต่การอุปสมบทที่แท้จริงนั้นหมายความว่าการที่เราเนี่ยเข้าใจแล้วว่าเราเนี่ยไม่มีสิ่งเราไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับโลกทางวัตถุนี้ Yeah, so at the time of initiation, it's not just simply that moment, but it's the beginning, and the initiation is the beginning of that commitment, that surrender, and that renunciation of all plans for material enjoyment. แต่ว่าในช่วงเวลาแห่งการริตนเสียสละในการอุปสมบทเนี่ยนั้นหมายถึงการที่เราเนี่ยอยากจะหยุดกับกิจกรรมแห่งการสนองประสาทสัมผัสของตนเอง So somebody gets sick. No, that's the nature of the material body. Have a material body. You think you're not going to get sick? You think just because you took initiation, you're not going to get sick? It's not so straightforward, my goodness. Of course, we're still going to get sick. Our body's still material. We're still going to get old. We're going to die. It's the nature of the material world. But because we have surrendered, because we've taken shelter of Krishna, we're not disturbed by these things anymore. การที่คนที่เราอุปสมบทแล้วเนี่ยถึงแม้หลังจากนั้นเขายังมีอาการไม่สบายอยู่หรือว่ายังเหมือนกับได้รับความทุกข์จากกรรมของเขาอยู่อะไรนั้นนะอันนั้นมันก็เป็นธรรมชาติต่อไปไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับอุปสมบทปุ๊บเราจะไม่แก่เราจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเราจะไม่ตายทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็ยังเกิดขึ้นกับเราอยู่แต่แค่ว่าเราเนี่ยจะมีคริสต์สำนึกเนี่ยเป็นที่พึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยสิ่งความทุกข์ทางโลกวัตถุนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ทำร้ายอะไรหรอกมันจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อจิตใจ A devotee accepts these difficulties, the old age and the disease and the ultimately death. He knows that's unavoidable, and these things become an impetus for his increased Krishna consciousness, that he will become more intense in his devotional service. แล้วก็อย่าไปคิดว่าความทุกข์ทางโลกวัตถุเนี่ยเราจะไม่ได้รับอะไรแล้วหลังจากการอุปสมบทหรือว่าหลังจากเรามาอยู่ในชีวิตทิพย์ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยังเกิดขึ้นกับเราอยู่แต่ว่าเวลาเราได้รับความทุกข์หรืออะไรที่มาจากทางโลกวัตถุนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจถึงสัจธรรมอย่างหนึ่งขึ้นว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความสุขจริงๆมันไม่ได้เป็นที่ที่น่าอยู่จริงๆซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความรู้แจ้งมากขึ้นได้ So we have to understand everything in a Krishna conscious manner. เราก็ควรที่จะเข้าใจทุกอย่างในแบบ Krishna จิตสำนึก
Krishna doesn't say, oh, take initiation, you won't get sick. No, of course, you still have the material body. Sometimes you'll get sick, sometimes you'll get disease, sometimes you'll suffer. คริชนาเนี่ยไม่ได้บอกเราว่าถ้าเธออุปสมบทเนี่ยเธอมาปฏิบัติตรงนี้เธอจะไม่ป่วยแล้วเธอจะไม่ไข้พระองค์ทรงไม่ได้บอกอะไรแบบนั้น But we'll see these things in a Krishna conscious manner and we'll become more attached to Krishna. แต่ว่าเราจะมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในมุมมองของคริชนาจิตสำนึกแล้วก็มันก็จะดีไป Do you understand Vaishnavi? Yes, Guru Maharaj, I understand. We have to see in a more Krishna conscious manner why Krishna is putting us in a situation. We have to become more intense. Maybe this is a plan to make us more determined in devotional service. Yes. Yeah, yes, Guru Maharaj, I understand now. Okay. Thank you, Guru Maharaj. All right. Yes, Guru Maharaj. I am not sure about Chinese devotee have some question or not. Sati Mataji. Hare Krishna. Yeah. Hare Krishna Mataji. Some question are there? Yes. Okay. 古马拉，您可以吗？时间允许吗？可以。好的。首先我有2个问题。就是我们今天讲到纯粹的奉献服务，那么就是文达文的这些 gopi 们，他们没有任何的物质动机和这个灵性的益处的东西，就是灵性益处的动机也没有，他们只是为了服务 Krishna 爱 Krishna， 这是纯粹的奉献服务。那么我们现在在做服务的这个过程当中，如果我们想我们多念诵，然后想为我们的家人祈祷，让他们能够也有机会做奉献服务。或者是我们在就是多从事一些奉献服务，我们就想着我们最后要回归灵性家园，我们有这些灵性的这个动机，这个是纯粹的奉献服务吗？ Oh, so is our material desire to go back to Godhead, is that if we have motivation to go back to the spiritual world, is that still pure devotional service? ถ้าเรามีความต้องการหรือความมุ่งมั่นที่จะไปโลกทิพย์เนี่ยนั้นเนี่ยเป็นการถือว่าเป็นการที่ตนเสียสละใช่ไหม Yes, certainly. Sometimes Prabhupada would speak to us in that way, that he wanted us to have that desire to just go back to Godhead and to be fascinated by the spiritual world and just want to go to the spiritual world. He would encourage us in that way. ก็ถือว่าใช่อยู่นะเพราะว่าศิลปพระพานเนี่ยท่านก็จะบอกจะส่งเสริมสาวกให้มีความต้องการที่จะอยากกลับไปที่โลกทิพย์อะไร Other times then he would tell us we shouldn't have any desire, we should just want to only serve Krishna as Krishna desires. So he would vary both. Sometimes he'd say one way, sometimes he'd say another way. อันนี้ก็เหมือนศิลปพานบางครั้งศิลปพานก็จะพูดอย่างนั้นแล้วบางครั้งศิลปพานก็จะบอกว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะมีความต้องการหรืออะไรเลยให้กฤษณะเป็นคนจัดการเองทั้งหมดอะไรอย่างนี้ท่านก็จะพูดอยู่ใน2แง่มุม Of course, we should try not to be too sentimental about these things. Just like, you know, people always want to. I want my family to go back to Godhead. I should have my husband and my children and my mother and my father and my dog and my cat. They should all be there in the spiritual world. จนบางครั้งเนี่ยบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ฉันเนี่ยอยากจะไปโลกทิพย์แต่ไม่ใช่แค่ตัวฉันอย่างเดียวอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องสุนัขที่บ้านทั้งหมดได้ไปโลกทิพย์ด้วยกันหมดอยากจะไปเจอด้วยกันที่นู่น So we have to be attached to Krishna. We can't be too much attached to the family members. You know, yeah, I can understand you'd like your family also to be devotees, but
you have to appreciate that not everyone in the family is willing to be a devotee. They don't want to be devotees. And still, we can desire their welfare. We can desire a better life for them. แต่เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนในชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่ทุกคนในครอบครัวเราเนี่ยเขาอยากจะเป็นสาวกด้วยกันกับเราหรือว่าอยากจะปฏิบัติตามที่เราแนะนำให้เขาก็มีความต้องการหรือมีแนวความคิดมีการเลือกตัดสินใจแต่ละแบบต่างกันออกไป Just like Prahlad Maharaj, he desired for his father. He didn't, because his father was a real demon and his father had fought with Lord Nrsingadev. So Prahlad was worried that his father would go to hell. But Lord Nrsingadev said that no, your father wouldn't go to hell because Prahlad was such a good devotee that Prahlad's father would get a good life, a better life, next life. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตอนมีเหตุการณ์ของประหลาดมหาราชก็เหมือนกันคุณพ่อเนี่ยเป็นมารแล้วก็ประหลาดมหาราชเนี่ยก็เกรงว่าคุณพ่อเนี่ยจะต้องไปนรกหรือเปล่าแต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องคุณพ่อว่าสิ่งที่คุณพ่อทำจะทำให้คุณพ่อไปนรกหรือเปล่าแล้วก็มีความปรารถนาไม่อยากให้พ่อต้องไปนรก And Lord Nrsingadev said not only Prahlad's father, but for many generations, Prahlad's family, they would all be liberated. They would all have a good life in the future because of Prahlad. Because Prahlad was such a good devotee. แต่ว่านรสิงหเดฟเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเธอไม่ต้องห่วงไม่ใช่แค่พ่อเธอเท่านั้นแต่ว่าหลายบรรพบุรุษของเธอทั้งหลายเนี่ยในอนาคตที่จะมาด้วยเนี่ยก็จะได้ไปหาพระเจ้าหมดเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นสาวกที่ดีมาก Okay. Okay. Mataji. Sati, how you went to? 是还有一个问题，古鲁玛哈人，就是我们在讲到解脱五种解脱的第五种是与主为伴，然后还有我们在谈到这个奉献服务与主的这个 Rasha 的时候，也有与主成为朋友，这两个之间有什么区别呀？What is the difference to being an associate of the Lord on the same planet of the Lord as an associate of the Lord? And what is the difference in being a friend of the Lord and rasa? อะไรคือความแตกต่างกับการที่ได้ไปอยู่ในพระตำแหน่งเดียวกันกับพระองค์การที่จะได้เป็นเพื่อนของพระองค์หรือว่าการหลุดพ้นในระดับต่างๆมันมีการแตกต่างกันเป็นยังไงบ้าง Well, that rasa which we mentioned about Sakya Ras, that's going to be more in that's more in the mood of Goloka Vrindavan, because in Vaikuntha you don't get so much. You may be an associate of the Lord, but still the Lord is there. In Vaikuntha, the Lord He's the Lord, He's the King, and we're His servants. So in Vaikuntha, the rasa is more servant, dasa rasa. Even though you may be an associate, you may be with the Lord, but still you're there as a servant. But in Goloka, it's different, that there's more intimacy there. In Sakyaras, like the cowherd boys, they enjoy so much friendship with Krishna. อันนี้ก็บอกในลักษณะของการที่มีความสัมพันธ์กับคริชนาแบบในลักษณะต่างๆแบบนี้เนี่ยจะมีในโลกทิพย์ในที่ไวคุนจาเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ว่าทุกคนเนี่ยจะบูชาพระองค์เหมือนกับพระองค์เนี่ยทรงเป็นเจ้านายสูงสุดและคนอื่นทุกคนเนี่ยเป็นผู้รับใช้ Okay.
Sati, 还有问题吗？ Yeah, last question. 还有一个为利，应该是马达吉吧？为利的问题，顶拜 Guru Maharaj 莲花珠，做纯粹奉献服务的机会极难获得，请问怎么才能获得这样的机会呢？感谢 Guru。 How do you get the chance to do pure devotional service? It's very rare to get the chance pure devotional service. So how can we get the chance to do pure devotional service? เราจะได้รับโอกาสในการปฏิบัติการวิตนเสียสละใจที่บริสุทธิ์ได้อย่างไร Well, that's by the mercy of the spiritual master, by the mercy of the pure devotees, we get the mercy of Krishna. อันนั้นเนี่ยจะได้โดยจากพระเมตตาของพระอาจารย์หรือว่าพระเมตตาของสาวก Yes, it's very rare. It's very rare to get pure, but the pure devotees are more merciful than Krishna. Krishna will very rarely give pure devotional service, but the pure devotees are more merciful than Krishna. อันนี้เนี่ยสามารถได้รับจากพระเมตตาของสาวกเพราะว่าสาวกเนี่ยมีเมตตามากกว่าคริชนาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะรอจากคริชนาเนี่ยอาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่ารอจากสาวกของพระองค์เนี่ยอาจจะง่ายกว่า So you want to get the mercy of the devotees. That's the secret. ถ้าอยากจะพัฒนาเร็วๆอยากจะปฏิบัติแบบบริสุทธิ์เนี่ยก็คือให้ได้เมตตาพระเมตตาของจากสาวกอันนั้นเนี่ยเป็นความลับ We want to. That's why all the people in Vrindavan, they all worship Radharani. They want to get the mercy of Srimati Radharani. ชาวบรินดาวันเนี่ยเขาจะบูชาราดารานีกันเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะได้รับพระเมตตาจากชริมติราดารานี Okay. Hare Krishna. Okay. So we'll stop here today. Thank Archana very much. วันนี้เราก็จะหยุดกันวันนี้นะคะ Thank you very much very much And thank all the devotees. Okay, Hare Krishna. We'll see you on Wednesday. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Hari Paul.